Haimena je tingchu ma i, zai kelum. I Awang Riamme ne nemai, kepeikeu zie 14, tingkum 2026, bamai tingchua, kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North Eastern State Manipur ge kakeleube kachibe pedai ze TBA Church leadersme gu gari mpuiki ge tatpatbe ge hênamkia pe bau chimakme ne mpuiki chu lu ze, chige kakeleube pat ze gimi kahekapbe gene, kangnggibe gene TBA Church leadersme mina hangchum pastorsme chai di de lei ze kacheu de lei, zai mi hangsame kahezam lei ze sa lei. Chige kakeleube patbe ge kangnggime kia bau ze, chaume bau ne mei kacheube ze nakare changbe chising lu mak ze lamui rei lei, investigations lu ze la lei ze kacheu de lei. Ai kakeleube patbe lam ge Kuki Inpi Manipurme bau ne rangbe ze ga, chige kangnggime bau ze ZUFK, Zeliangrong United Front Kamson kiame bau benai VBIGSme ne lei ze kacheu de lei. Zai chige kakeleube patbe nzenai kepeikeu zie 13 summai tingchua Kangpokpi District Kotjim benai Kotlen Klo kagene lei ze kacheu de lei. Chige kakeleube pat ze kangnggibe kia ze chau kia ne mei kacheube nakare changbe chising lu marei investigation lu lamui, KIMme ne rangbe za ZUF Kamson kia benai VBIGSme ne lei ze acheu de lei. Acheu leu du aipau lam ge ZUF Zeliangrong United Frontme bau ne rangchi chak kai dai ze KIMme ne rangbe ze peling mak lei, misleading, penui a chiu chi mak zaine penui a kezau du kezau mak lei ze kacheu de lei. Zai social media Facebook ge Kukime gu page kecham cham bambe ge raugaibe za ai kakeleube patbe ge kangnggime kakezaume bau ze ZUF Kamson benai Nagame gu sipai NSCN-IMme ne lei ze kacheu de lei. Kane pi wang ai dai ze kecham cham Facebook page ge raugai dai ze, aige kangnggibe ge kakezaume bau ze ZUF Kamson benai ngkime gu hênamkia Arambai Tenggol sipaime ta lei ze kacheu de lei. Arambai Tenggol ngkime gu hênamkia sipaime ne rangchi gai dai ze aipau lam ge, chige kangnggibe ge penui a kezau mak lei ze kacheu lei. Kangpokpi District ge ze â Kukime hezatme ne lungpui ting ze bambe bam, ngkime wang du wang dau lak zaine ngkime mina hangkat tu ngga lei ze kacheu de lei. Ai kakezaube ge penui a chi chi du chi mak zaine kezau du kezau mak lei ze ngkime gu hênamkia sipai Arambai Tenggolme ne du penui gu press statement raupat kai kakdai de lei. Zai ZUFme ne du aige penui a chi du chi mak zai kezau du kezau mak lei ze penui gu press statement ge raupat nchi gai de lei. Zai kakeleube pat ze TBA Church leadersme mina hangchumme je Kangpokpi District ge nzenai summai ge kapchan dibe lam ge Manipur gu Chief Minister ne kapung ze bambe peu Yumnam Khemchand Singh, Mizoram gu Chief Minister Lalduhoma, Nagaland gu Chief Minister Neiphiu Rio ne du penui lungai lak ze penui ratap sam ze du rauchang gai de lei. Chirunne mak ze Manipur gu Chief Minister tattibe peu N Biren Singh ne du chireukie kazam ramme dage du ngkia wang ze nguampau ze nga gai lei ze du kacheu de lei. Zaine nzenai summai hegi ge bam kat ge du kakeleube pat dai ze under Bishnupur District Kukime ne lungpui ting ze bambe bam Zauzang tek ge du hênamkia sipaime ne kangnggibe gene mina hangkat Chiru Nagame chai di lei ze acheu de lei, zai mina hangkat pe pamtewme kahezam lei ze acheu de lei. Aipau lam ge official statement ze nakare changbe liapat nchi chak ze liapat mak ze la rei lei. Leuse du sources ne rangbe za chige kakeleube pat ze kangnggime bau ze Kukime gu hênamkia sipaime ne lei ze acheu de lei. Kahezamme je naka medical treatment reheuki e teiwang gai ze teleu ze la lei ze kacheu de lei. Zaine naka ting ge Manipur ge kakeleube patbe ze ranbibi sam peling re ze ngau nchambibi ze bam de lei. Aize du kesang lei dizaina anui Naga Zeliangrongme benai Kukime kakge ze kakeleube kedibe pat rabe mpui bam di de lei. Peling mei peling mak meibe ze nakare chising marei lei. Leuse du Facebook page Southern Nagalim Post ge raugaibe ge Kukime gu hênamkia sipaime ne Naga Liangmaime kelome mina hangkereu Kongsakul kelome je nîm tat ti lei ze du raugai de lei. Zai Association for Democratic Reforms, ADRme ne nzenai kepeikeu zie 13 summai ge rang ze North East State Assam ge naka Assam gu cabinet kachibe pungchu kakadaibe ge kelak i gaksangme crorepati's kau ministersme mina hang mengeu la lei ze acheu, zai mina hangkat ministers taksiabe tewbe criminal case bam kau la lei ze kacheu de lei. Zaine ADRme ne rang ze Assam gu cabinet kachibe pungchube ge taksiabe tewbe ziegene criminal cases bambe ministers mina hangkat zi ze Atul Bora lei ze cheu de lei. Nang ka Assam gu cabinet kachibe pungchu kakedaibe ge ministersme leine dage kecharangkâng mina hangkat kat tew ze crore kat riâ bam kau nia lei ze acheu de lei. Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma dagene kilang lei ze cheu lei. EDrme ne rang ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma dage kecharangkâng bam ze crore 35 peirei la lei ze sa lei. Zai chirunne mak ze kechi ningching mpuilam ge ze graduation riâ kethei lu kau ministersme mina hangmedaime la lei ze acheu, zaine class 10 riâ runne ketei ai kau minister mina hangkat la lei ze kacheu de lei. Assam gu cabinet ne kakachibe pungchu kakedaibe ge ministersme mpuimi â mina hangkat runne leibe zi Ajanta Neog. Zai kenu ge rangbe ze Assam gu cabinet kachibe pungchu kakedaibe ge ministersme mina hangmengeume crorepatis kau la lei ze kacheube bau ze penui dage kecharangkâng bambe ze crore 10 peirei bam kau nia lei ze EDrme ne rang lei. Zai Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne nzenai summai ge rangba gai ze Assam ge Uniform Civil Code, UCC gu hingde kai nchi chak kai ra hangge state gu government ne wang rabe kepeikeu hezie 26 mai dezaine heki ra hang assembly ge aipau UCC gu bill ze introduce tew gu lei ze kacheu lei. Zaine nemai lut ge NEET UG 2026 examination paper haimena ngau ra hangge leak helame tewpatbe lam gene Central Bureau of Investigation, CBIme ne mina hangmengeume je chige kakezaume je nîm de lei ze acheu de lei. Mina hangmengeume ruage mina hangchuma Jaipur gene, mina hangkat Gurugram gene, zaine mina hangkat Nashik gene lei ze kacheu de lei. Zai mi hangsame ramme chige kakezaume numsiame ramme je du nîm ra hangge peu ze pie ze kemet la lei ze sa lei. Zai West Asia countries ramme ge naka ting ge hereitew ze Indiaram hangge hetaudui ze pemi hung hang dibe ziegene, zai Indiaram ge West Asia countries ramme ge hereitewbe ziegene hetaudui ria ra hangge chang dibe ziegene, Air India ne kahame dei tebeitew tatbe nei limbe ramme ze tebeitew tat ncham ra hangge lokat hangge kamton ra hang kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai US gu President Donald Trump ne naka ting ge Russia menai Ukraineme hereitewbe ze herei ze hezie kena ne hang tew nsau ra hang neu lube chângge Ukraineme ne nzenai summai ge Russia kedei ge hetaudui kai kanduibe bam ramme ge drone tei lu ze strike tew gut lei ze kacheu de lei. Russia kedei gu Defence Ministry ne sa ze tingmuî kat gene Ukrainianme gu limrobe drone ramme 286 riâ gum ze Russiame ne kamsia ton di lei ze nzenai summai ge sa lei. Ukraineme ne Russiame gu hetaudui kai kanduibe bam ramme pebâm zi Krasnodar zaine Astrakhan region ge drone ramme tei lu ze nggei gu lei ze sa lei. Zaine Russiame ne penui gu hereimeru i kaksangbe nuclear hereimeru Sarmat missiles kacheube Moscow gene kap heda pi lu de lei ze kacheu de lei. Russiame gu aipau nuclear hereimeru i kasangbe Sarmat missile ze kilometer 35,000 riâ kam deu dau dui gu lei ze sa lei. Russia gu President Vladimir Putin ne sa ze, Russiame gu aipau nuclear hereimeru Sarmat missile zi NATOme ne nickname hangge Satan 2 cheu ze ntak kai lei ze sa lei. Russiame gu hereimeru Sarmat missile ze ton 200 riâ perit rit kau lei ze kacheu de lei. Zai merie tew neime hangge chuna ting ge pe gu seasons chang dibe ziegene advertise tew gai dai ra de lei. Dima Hasao District gene anui kangpeu guangbe dage mâchikiak petâu nangnui ne kanang nangbe riâ ngau gu lei ze kacheu de lei. Luineime ne bam lei dizai na litchi, lalchandan, tegichi zai mâchikiakbe ze kechâm châmbe ramme ze pe dage ngau gu lei ze kacheu de lei. Zai lui ramme ne kie lei dizai na Manipur, Nagaland du pungtat dau dui lei ze du acheu de lei. Pechu nangnui mâchikiak lu nei ze helak ra hangge kanangme bam zai na aige pe gu phone number ze du pei gai la lei. Pe gu phone number ze 9101815028. Aipaube phone number ge nangnui helak lu ze ndaikau kau chikiak ramme kanang mei kacheube, ndai kiria kanang mei kacheube ze pe dagene helak lu ze nangnui order tew dui lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepeikeu zie 14 tingkum 2026, bamai tingchua kedeirei nsa pauliabe ze luai gai ra de lei, pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.